Permasalahan gas LPG kembali mencuat sehabis banjir melanda Banjarmasin hingga beberapa hari. Kelangkaan hingga sulitnya warga mendapatkan gas LPG ini pun menjadi perhatian Disperindag Banjarmasin. Kelangkaan ini terjadi lantaran pasokannya dari Pertamina ke pangkalan sempat terhambat transportasinya lantaran adanya banjir. Permasalahan gas LPG kembali mencuat sehabis banjir melanda Banjarmasin hingga beberapa hari. Kelangkaan hingga sulitnya warga mendapatkan gas LPG ini pun menjadi perhatian Disperindag Banjarmasin. PLT Kepala Disperindag Banjarmasin Norbiansah ditakuni Prima TV jelang kemarin Selasa, 2 Februari 2021 menyatakan sudah melakukan kerja sama dengan Pertamina untuk melakukan operasi pasar di tempat-tempat tertentu, terutama di kelurahan-kelurahan nang ada di Banjarmasin Timur wan Banjarmasin Selatan. Sedangkan operasi pasarnya dilakukan dari minggu lalu atau akhir bulan Januari 2021 hingga 3 Februari 2021. Jumlah gas LPG kerja sama dengan Pertamina dalam operasi pasar ini, ujar Norbiansah, bervariasi antara 200 hingga 300 tabung tergantung ketersediaan Pertamina dalam mendistribusikannya, wan warga hanya diperbolehkan membeli setabung. Norbiansah berharap adanya operasi pasar ini maka berangsur-angsur kelangkaan gas LPG ini bisa teratasi dengan baik. Menurut Norbiansah, kelangkaan ini terjadi lantaran pasokannya dari Pertamina ke pangkalan sempat terhambat transportasinya lantaran adanya banjir, sehingga warga nang berada di kawasan tergenang banjir kesulitan mendapatkan gas LPG, bila pun ada, harganya melonjak dari harga eceran tertinggi. Dalam hal pendistribusian dari Pertamina, ujar Norbiansah, kadada masalah lantaran pengiriman tetap berjalan nang kaya biasa, hanya terkendala wayah menyalurkan ke pangkalan. Ketahuan. Mungkin pasokannya yang kita tahu dari Pertamina yang memasok tuh untuk yang ke pangkalan itu terhambat transportasinya loh, karena daerah banjir. Lalu keperluan orang yang di daerah banjir ini kan gak kawa lagi nih. Jadi berapa aja yang ada di pasaran atau di orang jual, kalau ditukarinya aja lalu melonjak jadi harganya. Sebujurnya dari Pertamina kada masalah. Ini jua sama pengirimannya yang tadinya lewat darat, lewat laut gitu nah. Pengirimannya kan tergantung pasokan dari Pertamina. Kalau Pertamina sebujurnya ya rutin aja, tapi yang karena banjir tadi lalu terdampak jua. Berarti pangkalan yang menaikakan banar? Kada, kada pangkalan. Yang di pangkalan tuh anu aja, normal aja buhan PKH mengambil kalau sesuai yang kartu dibawanya, tapi sisanya itu nah, yang ada yang menukari lalu dijualnya larang ya. Di luar pangkalan, Pak. Jumlah kerja sama lawan Menurut Norbiansah, harga gas LPG bagi nang memiliki kartu tetap sesuai dengan HET. Namun, nang menjadi masalah adalah sisa dari gas tersebut nang bisa dijual di atas haraga eceran tertinggi. Pemirsa, habar nang tadi sekaligus mengakhiri Habar Prima hari ini. Ulun Norhida Sari beserta seberataan kru nang bagawian mengucapkan terima kasih atas perhatian pian sabarataan. Wan jangan kada ingat saksiakan tarus Habar Prima saban harinya di Prima TV. Gasan bubuhan pian tetap berada di rumah wan menggunakan masker wayah pian terpaksa keluar rumah. Sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.